spotkać i cieszę się, że mogłem wreszcie przyjechać, bo nie pamiętam już ile lat mnie zapraszasz tutaj. Okej. Zacznijmy od tego, czy masz licencję nurkową. Nie wziąłem ze sobą. To w takim razie muszę Cię zaprosić na check dive i sprawdzić, czy potrafisz nurkować. Tak zrobimy. Zróbmy to. Czym mogę służyć? Jesteśmy w biurze. Tak Opowiedz jest. nam o bazie po prostu. Tak. Jesteśmy w miejscowości Vis, na wyspie Vis i jesteśmy ulokowani w przyziemiu hotelu Issa, jedynego w zasadzie hotelu w miejscowości Vis. To jest 10. sezon i jeżeli pozwolisz, to oprowadzę Cię po bazie. To jest biuro. Tutaj trafia tak zwany zwykły Kowalski. Tutaj trafia zwykły Kowalski, zwykły Smith i zwykły Mirosavljevic. To jest Mirosavljevic, jest w... Na przykład. Tak? Okej. No, powiedzmy tak. Albo Cipetic. Czyli nie Tito. Bo jest sporo chorwackich nurków, którzy do nas przyjeżdżają. No i tutaj następuje to pierwsze spotkanie, podczas którego najczęściej robimy wywiad dotyczący tego, jaki masz stopień, kiedy ostatni raz nurkowałeś, ile masz łącznie nurkowań, lub być może dowiadujemy się, że w ogóle nie nurkowałeś i wtedy proponujemy któryś z takich programów akwizycyjnych, z programów prezentacyjnych nurkowanie, czyli TriScuba albo Basic Diver. Powiedzmy to od razu od początku, nastawiacie się bardzo mocno na szkolenia. Tak. I to od zera do bohatera. Do bohatera. Tak jest. To fajnie brzmi. Szkolimy w zasadzie od dzieciaków, te programy SSI. Czyli 8 lat. Tak, SSI Scuba Explorers do poziomu instruktorów technicznych. Technicznych. Tak. No widziałem, gdzieś tam się Czaro pojawił. No Czaro, mamy instruktorów, trenerów w naszej kadrze właśnie. Dzień dobry. Dzień dobry. Następuje rejestracja. Czy ja mógłbym Cię, Misiu, poprosić o zaprezentowanie formularza, może w języku polskim? No, tak, to ten obok. Tak. Prosimy o wypełnienie formularza. To następuje tutaj, tak? Wypełniamy formularz i następnie wędrujemy tam na zewnątrz. Co zaraz pokażemy. Co zaraz pokażemy, tak? Ale przepraszam, że tak przerwę, ale najpierw chciałem zwrócić uwagę, bo Ty słyszałem, że w cały ten tydzień fotografujesz bez światłowodów. Tak, ponieważ mojemu kumplowi z Poznania pożyczyłem światłowody, ale to w niczym nie przeszkadza. Oczywiście. I tak zdjęcia nie wychodzą. Bo tu fatalna jest widoczność, tak. nie? No. Tak, no tutaj... Po prostu wiesz, o czym chciałem powiedzieć? Bo to jest istotne. Tak, może króciutko powiem, co w tym biurze jeszcze jest. Więc mamy tutaj ołów, mamy pulę skuterów, na których robimy intraskuterowe i prowadzimy kursy skuterowe, odczarowując troszeczkę takie wyobrażenie, że to jest bardzo skomplikowane i dla wybranych. I wypożyczacie też, nie? No, oczywiście. Wypożyczamy tym, którzy mają licencję. Tutaj jest taki charging point, miejsce do ładowania wszystkich urządzeń elektrycznych. Jesteśmy od tego roku również punktem testowym czy centrum testowym urządzeń Garmina. W związku z tym te Garminy w wersji demo są tutaj na takim stędzie, a tam za ladą pakiet prawdziwych Garminów, które można wypożyczyć. Też częściowo jesteśmy Garminowcami, bo używamy Garmina w redakcji też. W zasadzie powinienem też wspomnieć, że mamy specjalną ścianę dla najmłodszych, która prezentuje to, jak młodzież i dzieciaki widzą podwodny świat. Niektóre te projekcje są trochę przerażające, ale to znaczy ten jest ciekawy bardzo i ten jest bardzo ciekawy. Tak. To jest morski pas, czyli rekin po chorwacku. Morski pas to jest po chorwacku rekin. Tak. Tutaj mamy też mapę, która pozwala nam pokazać gościom bazy, gdzie jesteśmy i gdzie ich zabierzemy w kolejnych dniach. I też na tle tej mapy robimy zdjęcia do certyfikatu. Może jak tu jesteśmy przy mapie, powiedzmy jedną rzecz, że macie łódkę dużą na Wisie. Jedna łódź cumuje w Wisie, druga łódź cumuje w Komiży. Mamy też szybkiego riba, także praktycznie pokrywamy swoją aktywnością dookoła całą wyspę. No oczywiście plus wysepki. Oczywiście w zależności od tego, jakie wiatry tutaj dominują danego dnia, no bo to wiatry, prawdę powiedziawszy, regulują naszą aktywność nurkową. Dobra, to co, idziemy? Idziemy. Trasę? Oczywiście. Bo baza nie jest mała. Baza nie jest mała. Tutaj jest tablica ogłoszeń, na której informujemy gości o aktywnościach na dany dzień, to znaczy kiedy i gdzie wypływają. Tutaj jest przygotowywany sprzęt do załadowania na półciężarówkę, ponieważ dojeżdżamy od
odległych od 200-300 metrów portów tutaj w Wisie, a jeżeli wypływamy z Komiży albo z tego przysiłka Rukawac po wschodniej stronie, jeździmy ze sprzętem i z nurkami na drugą stronę wyspy. Od razu dodam, że już uczestniczyliśmy w tych wypłynięciach i wyjazdach i to wszystko bardzo ładnie, sprawnie, logistycznie odbywa się, jest pilnowane i jest jeszcze double check. Tak, no zawsze tutaj następuje sprawdzenie obecności, sprawdzenie sprzętu, taki cross-check, jak powiedziałeś, i no już się w poprzednich latach najeździliśmy za pozostawionymi suchymi skawandrami, docieplaczami, aparatami fotograficznymi, więc teraz dokładnie to wszystko sprawdzamy, zanim wyruszamy na Łódź. Na Łodzi jest też oczywiście, bo jednym z ważnych elementów jest tak zwany barek, czyli skrzynka z herbatą, kawą, ciastkami i wodą. Tak. Tutaj właśnie towarzystwo... Pokażmy tych ludzi. Pokażmy ludzi, tak. Może to jest towarzystwo, które czeka na swoje wypłynięcie o godzinie 9:30, czyli za 8 minut. Mamy jeszcze 8 minut. Tak, za chwileczkę ktoś odczyta listę obecności, w tym twoje nazwisko. Tak, moje też. To co, sprężarkownię pokazujemy? Pokazujemy oczywiście, tak. To chodźmy. Zapraszam do sprężarką. Teraz ty pierwszy, Piotr. Tak. To jest sprężarkownia. Korzystamy z 2 kompresorów firmy Bauer. Mamy bank powietrzny i bank, czy też tam ciąg gazów do mieszania trimixów i nitroxów, czyli tlen i hel. No i głównie butle stalowe 12-15 litrów oraz butle aluminiowe służące jako stage albo jako butle sidemontowe, jeżeli przyjeżdżają nurkowie sidemontowi. No i warsztat, który widać, że tu się dzieje. Tu się dzieje, tak. Butle puste trafiają do stacji napełniania, butle pełne są pobierane rano z tej prawej strony ściany. Jest taka niebieska kreska. Jest niebieska kreska, którą powinno się respektować. Tak jest. Wchodząc. Sprzęt pomiędzy nurkowaniami, czy po nurkowaniach jest odwieszany na wieszaki, które potem wjeżdżają do magazynów sprzętu drobnego, czyli do tak zwanych koszykarni. Koszykarni niebieskiej, w której są niebieskie skrzynki, i koszykarni czerwonej, w której są kolor. żółte skrzynki. Tak jest. Dla publiczności. Tutaj Tych wieszaków jest dużo. Wieszaków jest dużo, tak żeby można było odwiesić zarówno żakety, jak i pianki. W koszykarniach są wieszaki na suche skafandry, są też wieszaki na suche ciuchy, na docieplacze do suchych skafandrów. Nawet jest tutaj napisane pianki i wetsuits. A tutaj są płuczki i wieszak na suche skafandry do płukania suchych skafandrów tam pod tym drzewem. Ilu nurków twoja baza jest w stanie przyjąć jednoczesowo? No, staramy się nie przekraczać 40 osób równocześnie, ale zdarzały się czasami takie piki, że chwilowo tam było nawet po 50 osób. To się działo w majówki, to się działo w jakieś święta. Optimum pracy bazy to jest 40 osób, bo to jest z reguły kilka kursów. Wszyscy są dopieszczeni. To jest z reguły kilka kursów, które są prowadzone tutaj z brzegu i do 4 tur wypłynięć turystycznych, czyli 2 łodziami po 2 tury. Co tam jest jeszcze dalej, bo to jeszcze nie koniec. To jeszcze nie koniec. Tutaj mamy drugą sekcję przy koszykarni. To grupa archeologiczna, która będzie prowadzi właśnie warsztaty przy okazji zaocznych studiów archeologii podwodnej. Grupa archeologiczna kiwa. Cześć. Cześć. I tutaj mamy salkę wykładową, tak zwany rebrum, pomieszczenie, z którego korzystają kursy, nurkowie rebreatherowi i fotografowie na przykład podczas dorocznych zlotów fotografów podwodnych na Wisie. Tu prowadzimy też ćwiczenia z resuscytacji, no i wykłady do wszystkich kursów, których staramy się prowadzić jak najwięcej, bo wszak pozycjonujemy się jako baza szkoleniowa, jako akademia nurkowania. I to jest ważne, że jakby ci, którzy nas teraz oglądają, żeby wiedzieli, że to nie chodzi tylko o OWD, a OWD coś tam, ale też te specjalizacje po szerokości, które idą. Czyli nurkowanie wrakowe. My robimy, w każdym tygodniu robimy kilkanaście specjalizacji, poczynając od nurkowań nocnych, przez nurkowania skuterowe, fotografię podwodną, nurkowania wrakowe, nurkowania głębokie, nitrox, Nawigacja, doskonała pływalność i oczywiście, co
powiedzmy 3-4 tygodnie kursy rescue i kursy dive masterskie. Mamy bardzo dobrze wyspecjalizowaną i wyedukowaną kadrę, no i uważamy, że to jest też nasze powołanie, żeby edukować ludzi, żeby to nie było po prostu nurkowanie, tylko żeby każdy wyjechał stąd jako lepszy nurek. Nie tylko bardziej doświadczony, ale lepszy. Powiedziałeś słowo kadra i tutaj jest takie moje pytanie, jak ty tych ludzi, czy jak wy ich znajdujecie? Jak to się, jak to się trudno dzieje? jest z bazy nurkowej zrobić hipermarket. To zawsze będzie w sumie taka działalność bardzo relacyjna, więc potrzebni są ludzie, którzy to prowadzą, ludzie, do których się ma zaufanie, których się szanuje za ich wiedzę i doświadczenie. I tutaj muszę z wielką satysfakcją i taką dumą powiedzieć, że pracują z nami dzieci osób, które uczyliśmy nurkować 20 parę lat temu, co jest bardzo przyjemne z dwóch powodów. Jest to przede wszystkim, po pierwsze jest to przejaw zaufania naszych dawnych wychowanków, bo dziecka się nie oddaje tak po prostu. Którzy powierzają nam najpierw jako tych pomocników wakacyjnych, tak zwanych stażystów, powierzają nam swoje dzieciaki, czy w zasadzie już taką młodzież. No i potem, że ci młodzi ludzie dorastają, zostają z nami, zaczynają pełnić odpowiedzialne funkcje w bazie, włącznie z funkcjami przewodnickimi, a potem instruktorskimi. To nie, że mama i tata kazali, no nie, tylko oni sami z siebie chcą. Tak, no w ogóle my nie przyjmujemy aplikacji od rodziców. My przyjmujemy aplikacje od tych młodych ludzi, którzy nam się spodobają. Zresztą część instruktorów, którzy trafili do nas już jako instruktorzy, to też są osoby, które odwiedziły nas samodzielnie albo z grupami jako klienci. Właśnie. I potem okazało się, że kliknęło. Ja się pytam któregoś z instruktorów, który to twój sezon, no mój jakiś 6. czy 7, ale w Nautice 3. na przykład, czy tam 4. Także oni już tu są ileś sezonów. Tak. No i kadra się właśnie nie zmienia. Jeżeli w życiu tam kadrowicza nie następują zmiany typu praca, rodzina, no wiadomo, to życie toczy się swoim torem. Tak, to jesteśmy razem od wielu lat. To Piotrek, na koniec, dlaczego WIS? No, wcześniej był chwar. Wcześniej był chwar, jeszcze wcześniej był pak, wiesz, bo w pewnym momencie trafia się na właściwe miejsce i już się nie szuka dalej, bo wiesz, że to jest to. A tu jest wszystko, jest klimat niewielkiej, daleko położonej od brzegu wyspy, są fajni ludzie, my jesteśmy dobrze wbudowani już w tą społeczność, no i są wspaniałe, wyśmienite miejsca nurkowe. Wiesz, nie jest trudno otworzyć gdzieś centrum nurkowe, ale jest bardzo trudno wejść w społeczność, bo jesteś obcokrajowcem, ci ludzie się muszą do ciebie przekonać. Nie wystarczy, że znasz język, musisz udowodnić, że faktycznie pasujesz, że faktycznie jesteś w porządku. I to trwa najdłużej, więc też to nie jest kwestia tego, że wiesz, że można zmieniać co 2, co 3 lata centrum nurkowe, bo zbudowanie centrum nie jest tak trudne, jak zaistnienie w jakiejś społeczności. A nam się to udało. Jesteśmy 10. rok na Wisie, a ponad ćwierć wieku w Chorwacji. Takie pytanie, które ciekawi wiele osób. Czy macie czas na to, żeby wypić kawę? Potrafię się dobrze zorganizować, jeżeli idzie o picie kawy. I to 10 minut jesteś w stanie znaleźć. Wiesz co, to faktycznie czasami nie jest łatwa sprawa. W tym biznesie nurkowym jest tak, że trudno zarządzać precyzyjnie liczbą gości. Osoby, które rezerwują z dużym wyprzedzeniem, dają nam taką wiedzę o tym, kto przyjedzie i co będzie robił. No ale przypływają ludzie z jachtów, skiperzy do nas dzwonią, przychodzą ludzie z ulicy, przechodzący obok ulicą. I to zawsze powoduje pewne zaburzenie, podniesienie tętna, wyrzut adrenaliny i próbę poukładania tego w jakiś inny sposób. Jeżeli mógłbym w ogóle apelować o jakieś wcześniejsze bukowanie... Właśnie to było moje kolejne pytanie, ale mów. To bardzo proszę, będziemy wtedy dużo lepiej przygotowani i z całą pewnością zapewnimy bardziej adekwatny i bardziej poukładany serwis, bez wypieków, bez rumieńców na twarzy. A zdarza się coś takiego, że na przykład macie taki full, że przychodzą ludzie z ulicy i nie musicie im odmówić? To jest klasyka. Oczywiście, że tak. No bukujcie ludzie wcześniej, naprawdę. Bukujcie wcześniej. Jeżeli wiemy z dużym wyprzedzeniem, możemy przygotować dla Was dokładnie to, czego potrzebujecie. Uszyć Wam na miarę ofertę nurkową. A są świetnymi krawcami. Kroimy świetnie. Powiedział człowiek z Krakowa do człowieka z Poznania. Cheers. Cheers.